Gax intra tanbe pa es da nha opinião nes som wise lançado videoclip wise lançado seu é que que el el fala contra Abraão Vicente e colegas de governo né primeiro de tudo wise é um artista um rapista é que te é que Cabo Verde meste na verdade bo pode gostar ou ka gostar del. Pa kualker razão, ma ten ki respeita se trabalho. E antes kualker koza, un gajo respeita se trabalho, un otxa ke el faze bon trabalho, ma de kel bon trabalho ben konsikuensias. E kel la é un koza ki ningen ka ta fala del. Nos tudu li na Facebook no ti dal palma, wise, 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 boa, boa, boa. Ma eu vou ser grinha sim, brother, wise já pôs se cara e se própria pessoa na risco também, porque não saber de, que sistema e justiça de Cabo Verde que te protegeu Wise, né? E como Wise já manda boca de um político, que outro também estou que já manda boca de Abraão, Abraão Vicente e uns dois outros colegas, ele podia atacar também. E a pessoa saber se tentar calar de qualquer maneira. E uma coisa é certa, a justiça de Cabo Verde que está poder proteger Wise, que que sistema que te dá para proteger o Wise, nós todos saber que não é um bocado as pessoas que já abriu boca que falaram na cadeia, sem dia de ser. Nós ali no Facebook também nunca te poder proteger o Wise, dizer porque a de tudo dar palma, dizer boa Wise, continua. Vamos ter certeza se Deus defender uma coisa acontecer com o Wise, vai passar a ser férias, vai tentar pôr na cadeia, que quer dizer que ele defamar Abraão Vicente e outros políticos. Se eu não vai manifestar na rua, nenhum de nós que está bem. Se eu não doar qualquer coisa para ser advogado, nenhum de nós que está a doar, porque Cabo-Verdiano é sempre assim. Cabo-Verdiano hoje é assim, não gostar de aplaudir pessoas que tem briboca, que te fala contra coisas erradas, não está a dizer boa, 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 mas só traz computador. A hora que é hora de mostrar, nenhum de nós que queremos mostrar não quer dizer nada. E, é que lá que é a minha preocupação, que mim também eu me abri boca antes, com falar contra as coisas de colchão e rouba ali que estava ali nele, nessa coisa de GoFundMe ali na América, ninguém quer chamar de ter com conceito, são sente, para contra mim. Hoje é que não está. Verdade é sair fora e é que não está. Mas aquela conversa por dia. O senhor tem falado com o Wise e maneira que ele tem que continuar a mandar essa mensagem, mas é cuidado, porque o Wise não é nenhum político, man. Ele é um artista, ele gosta de fazer essa arte. Que, na verdade, Cabo Verde tem polícia suficiente para abrir boca e falar e para contra e batata podre não tem lá no parlamento. Mas nenhum deixa de falar nada. Porquê? Você porque não deixa de falar nada? Porque tu deixa de comer na mesmo mesa. Vou te entender? Política verde é cima uma fábrica de refrigerante, né? Não tem Coca-Cola, não tem Sprite, não tem Fanta. Nós tudo gostamos do nosso sabor, não era? Vou te pensar que é três fábricas diferentes que te fazes. Não, é que a mesma fábrica que dizer Coca-Cola, que te dizer Fanta, que te dizer Sprite. Isto começa a dizer publicidade, propaganda, para vender nós, não te comprar, pôr nós contra o companheiro com sabor, vou te entender? Mas na verdade, tudo isto tem que comer. Se vou comprar Fanta, ou comprar Sprite, quero comprar Coca-Cola, tudo isto tem que comer. Porque nunca vai uma pessoa é que no governo com vida melhor tentar se vir na vida. Este começa logo com vida boa, carro novo, carro, casa diante praia de mar, que tudo enquanto essa coisa manda ser uma máfia, matas. Tu gente sabe, não estuda o olho e não quer nenhuma pessoa do governo começar lá de baixo, te bate a subir. Sempre isto começar lá na top. Já logo te pedi carro, casa, e, aliás, te pedi não, te das. Escolher ficar calote, vou te sentar nas mesas, vou te comer, mas vou saber. Nós é contra o companheiro, mas não contra o companheiro. Que bom segredo é minha segredo. E minha segredo é bom segredo. Vou te entender? Por isso é que um gajo sentir esse receio. Às vezes quando tem coisa, manda o Wise fazer. Mas modo, quem que te proteger o Wise agora? Quem que te proteger? Bota, al falar agressivo nesse momento, ti te sentir sabe, um saber, ti te sentir sabe que o povo te gostar o que é que quer dizer, que a verdade te gostar o que é que quer dizer, mas quem que te proteger ali para frente? Se qualquer coisa acontecer que ele dois defender. É uma coisa que tem que estar preparado para ele, tem que estar preparado mentalmente, fisicamente preparado, que ele pode acontecer. Bota, que acho que de gostar cidadãos é que noção, abrir boca para falar, abrir uma porta que eu queria abrir. Vou te entender? Esse não tem que pôr na cabeça. Todos não te vê aplaudir o Wise e no Facebook. Ora que uns vê hora que te chegar que este tentar atacar ali, pôr baixo, ou tentar calar de qualquer maneira, nós tudo também tem que abrir boca, não põe em pé atrás dele, então. No dal. Ka no be dizer dipôs, al kaga ka devia dizer nada pamodi un sabe ka te lo klaru. El ka el ka devia dizer nada pamodi el n'é pulítiku. El ka el devia fika ku se boka kaladu. Agora ba konteje ku se se justisa. Agora ba konteje na kadeia. Agora ba konteje ki el ten ki ba paga advogadu. Ba te ma trabadju sertu. É kel é é é kel la ki é un vida no ta vive oji en dia. Bo ta entende ke ku N ta dizer? Agora, ka ver é ki sabe o ke ki es kre faze, man. Es kre po pesoas la prop, de verdade, pa derroba, derroba es koza, komesa de novo, traze malta joven, ou traze pesoas é prop kre pa tra trabalha pa povo, é ki ter tudo koza na transparente, tudo na transparência, pa pon pesoa ta kredita. Bo ta, é nem um bocado de policiaria circo N ta oia ali, tudo estrelot na hora de eleição, é um bocado de paranoia. Un bokadu luviandad pa tenta ganha un votu. Bo ta oia kes ka ta fazel pa bijda povu, es ta fazel é pa luviandad. E Deus ta kre os otu klipe morre pa partidu Deus, Deus ta kre. Ten uns dos ki morre pa partidu. É é bzot feeling. Deus ta kre pa es da bzot un txon ou un korre tanbe ki bzot merese. Se otus pesoa ta ba ganha, ta ba mama, kandu es ganha, kandu es toma puder, bzot tanbe bzot ten direitu, ma bzot ta faze grandi traboi pa es. Pa li lava lava uns dos pessoa cabeça tambe. Até. É só isso que um gajo queria dizer vos uma mensagem quando mandar para o Wise e nós tudo é que curti que é que o Wise de fazer e as pessoas que te falam a verdade é nem quando luviam date até é que falar a verdade na rede social é só lembrar que eu dou palma grinha assim mas como ok na merda eles mandam vai cagar bolso até vai se enrascar. So ke ku N nha brother Wise toma kuidod tambe pa fika ke alertod nha brother Is be mai ki bo ta anda nes rede social eh ke es un koza ke pa un gajo ta ri tudo dia N avisa tudo gente ki sta ta rouba na GoFundMe 7 mes atras Txeu ba kontra Até mi ki Dile ba kontra Até mi ki Soncent ba kontra Mi a favor a Soncent tudo manera Kel dinheru tinha dja Soncent ten ki ser uzod pa gente Soncent Sinta Anton e San Niklau é que fui afetod. Nada. Até maltas nha ilha ba contra mi. Falá mal de mi, como ouvi dizer que eles falá mal de mi, mas não falá a verdade. Agora olha, tu gente tudo calado meti esses rob dentro do cu. Quer dizer nem A nem B. Ba te entender? Al roubar, roubar, tchau, tchau, Ba te. Esse que é problema, ninguém que quer ouvir uma pessoa é, é, é que te abrir uma porta que ninguém que é inconfortável, ba te entender? E por que botou tchau? Txeu de maltas é ki faze GoFundMe ka manda boka de ser pessoa quis rouba pamodi rouba tambe tudo na mesma laia tudo na mesma mesmo ka mesmo mesa ta kme se bo na kel mesa ta kme nha brother bo ta dizer txa kaga pessoa ali fora bo da pa dots bo volta cara ok só fica cool.